tias nej leej twg tau pom kuv zaj vim si no, thov nej txhua tus pab kuv muab fab mus thoob txhua txhua lub tshaj, txhua txhua lub vim si seb kuv nrhiav puas tau kuv niam thiab kuv txiv. Kuv tuaj tau 4 xyoos, nrhiav tsis tau kuv niam thiab kuv txiv li. Kuv xav nrhiav kom tau kuv niam thiab kuv txiv. Kuv nyob lub teb chaws, lub huyện Phong Thổ, lub tỉnh Lai Châu, lub xav Sin Suối Hồ, lub zos Tsheej Xwv. Kuv txiv muaj lub npe hu ua Tsab Pov, xeem Hmoob Vaj. Kuv niam lub npe hu ua Lug, xeem Hmoob Xyooj. Ho kuv lub npe hu ua Kab, xeem Hmoob Vaj. Kuv muaj ob tug niam hluas, ib tug hu ua Tshau, ib tug hu ua Sua. Tus nus yau lub npe hu ua Huj. Yog leej twg tau pom no, thov nej txhua tus pab kuv muab faj mus seb kuv nrhiav puas tau kuv niam kuv txiv, seb tiam no kuv puas muaj txoj moo pom kuv niam thiab kuv txiv nawb. Kuv niam thiab kuv txiv, yog hais tias nej tau pom kuv zaj xwm pheem no, thov nej hu rau lub xus mais no tuaj rau kuv nawb, qhia rau nej paub hais tias nej tus ntxhais nyob rau roob kuj teb chaws tseem muaj txoj sia nyob tsis tau tuag, tab sis tsis muaj peev xwm rov qab los tsev los nrhiav kom tau nej. Yog hais tias nej leej twg tau pom lawm no, thov pab mus qhia rau kuv niam thiab kuv txiv seb kuv nrhiav puas tau kuv niam thiab kuv txiv nawb. Ua nej sawv daws tsaug ntau nawb.